Tervist, lihasõbrad! Täna tervitan taas lihasõpru. Kaldusin vahepeal lihakursilt kõrvale. Sai siin tehtud pilafi ja hiinasüüki ja pirukaid ja munapekikastet ja noh, pekk on ka ikka lihaline. Aga kummitas mind väga pikka aega soov teha taas lihaleiba. Ja teha seda lihaleiba Krakovi moodi. Mis on siis lihaleib Krakovi moodi? Täitsa tavaline lihaleib, aga Krakovi maitseline, Krakovi vorsti maitseline. Ma googeldasin natukene, vaatasin YouTube'is, äkki keegi teeb seda. Ei tee. Ja siis ma mõtlesin, et okei, no vähemalt mina ei leidnud, võibolla keegi on teinud. Aga mina mõtlesin, et ma siis teen. Et mis eristab lihaleiba vorstist? Mis on nende vahe? Juh, võite öelda, et kuju ja värk. Tegelikult mitte midagi. Vorst on kestas, lihaleib ei ole kestas. Kogu lugu. Ja noh, seda nüüd ka, et vorsti suitsutada, aga lihaleiba me täna ei suitsuta. Võib vabalt ka suitsuahjus teha, kunagi proovin. Ja mis siis mul on? Koostis on täpselt sama, nagu minu Krakovi vorsti videos. Ega ma ei tea ka peast kõiki neid asju. Ma vaatasin oma Krakovi vorsti videot, mida kui palju. Üks on põhireegel. Liha leiva tegemisel. Et rasva peab olema 20-30%. Minul on siin turjapekk ja see moodustab 20% sellest üldkogusest. Noh, tegelikult on rasva rohkem, sest siin on ka poolrasvane liha, ehk siis abaliha, seal on rasva. Siis on väherasvane liha, ehk tagatükk ja veiseliha. Ta on sellist tumedat värvi, sellepärast, et ma soolasin kogu selle värgi 2 päeva tagasi nitritsoola ja keedusoola seguga 20 grammi kilole 10 ja 10. Algul oli mõte, et segan ära ja teen lihaleiva valmis ja siis vaatasin natuke tehnoloogiat, et ei, vähemalt ööpäeva peaks seisma. No minul kujunes niimoodi, et tegemisi oli palju ja tahtmine oli suur ja täna on ka, kell on iline, ma hakkan tegema lihaleiba. Vaatan kell on õhtul 9. Ma saan sellega valmis peale seda ööd, aga no kogu aeg on kiire. Ma teen selle ära. Kus me jäime? Aha, tehnoloogia nõuab siis seda eelsoolamist ja nüüd on nad olnud piisavalt kaua. Ja kui ma algselt mõtlesin, et ma tükeldan, noh tükeldasingi need veisilihatükid, et ainult noaga. Krakovi vorstis on nad ju ka, on tükid sees. On massi, aga on niimoodi tükid selgelt näha. Pärast hakkasin mõtlema, et ei tea, kas see lihaleib mul niimoodi koos püsib. Vorst on kesta sees, püsib koos. No mine tea, äkki püsib, äkki ei püsi. Ja siis ma mõtlesin käigu pealt ringi, et ma lasen hakkliha masinast. 10 millimeetrine rest on mul. Lasen siis need, mis need suuremad tükid peavad olema. Lasen läbi 10 resti ja muu massi lasen läbi 2 millimeetrise resti. Ja ma lasen siis läbi 10 veiseliha ja natukene tagatükki. Abaliha läheb kõik läbi 2 ja turja peki, võt selle ma tükeldan noaga käsitsi. No peavad peki kuubikud jääma, siin me seda modru tegema ei hakka. Aga hakkame siis pihta ja tuletame veel kord meelde, kuidas käib hakkliha masinaga töötamine. Keerate kinni, panete käima. Jätate seisma. Ja keerate veel. Nüüd on kinni. Mis siis ikka? Hakkame pihta.
piinlik lugu. Täna jäin ma teie ees häbisse sellise lihtsa asja nagu hakkliha tegemisega. Paistab, et ma pean et plaadid laskma lihvida ja terad eritada. Ta peaks ikka need kiud läbi lõikama, aga nägite ise, mis ta mul seal tegi. Isegi jämedast august ei tahtnud läbi tulla. No muidugi see veisi liha oli kiuline ka. Ostsin, vaatasin odavamad tükid, et mis vahe seal on, nii kui nii. Lõikan peeneks. No saame näha. Loodame, et see liha leib on ikka läbi näritav. Nüüd ma lõikan siis käsitsi väiki kuubikud. Suhteliselt mitte suured tükid, sentimeeter korda sentimeeter. Ta peab ikka seal lihaliiva sees näha olema. Eelnevalt oli ta mul külmutatud, et oleks parem lõigata nii kaua, kui ma siin aklihaga mässasin sulas. Kogustes siis nii palju, nagu ma ütlesin, 1 kilo kohta 200 grammi pekki, 300 grammi veiseliha, see on siis 500 grammi, 300 grammi rasvast, poolrasvast sealiha ehk kabaliha ja 200 grammi väherasvast, saabki kilo kokku. Ja selle kõik ma soolasin 20 grammiga. Kui ma vorsti teen, panen 18 grammi. Siin on rohkem. Ma olen vaadanud, panevad ka 30 grammi. No minu arvates see jääb ikka paljuks. Ja 20. Noh, kui ma tavaliselt vorsti sees teen 18. Aga ma lisan ka siia veel vett. Aga üldiselt, kui lisatakse vett, siis arvestatakse ka vesi. Tooraine hulka. Ja soola lisatakse siis arvestusega just liha, näiteks on pool kilo liha ja pool kilo vett. Noh, nii palju ei ole, aga ma toon näite. Siis ongi maitseained 1 kilo kohta. Nüüd ma tükeldan selle pekki kiiresti ära, panen sügav külma, panen selle akliha ka sügav külma. Lasen ta enne segamist veel korralikult külmaks, eks ta siin soojenes selles aklihamasinas hõõrdumisega. Sest segamise ajal oleks hea, kui see temperatuur, massitemperatuur, ei tõuseks üle 6 graadi. No vaatame. Et kiirendada jahtumisprotsessi, tegin selle lihaplaadi õhukese ja loodame, et ma päris hommikuni seda ei tee siin. Graadi. Okei, hakkame pihta. Oleks tahtnud veel külmemat, aga kell on palju ja eks me jahutame jääveega ka. Hakkame siis segama. Lihaleiba teen selles vormis. Minu mälu järgi läheb siia 2 kilo liha ja 2 kilo mul on. Võibolla oli 2,3. No vaatame, kuidas see täis saab. Peaks nagu meelde jätma.
ja maitseained lisan. Siis Krakowi vorsti maitseaine, Krakauer, 4 grammi ühele kilole. Suhkur, 10 grammi ühele kilole. Purustatud küüslauk, naturaalne, ka 10 grammi ühele kilole. Toidufosfaat, karfosel, 2 grammi kilole. See on siis selleks, et ta seoks vett. Fosfaat seob liha, valgu, vee ja rasva. Ja mõtlesin, et miks mitte. Mul on kuivatatud paprika helbeid. 10 grammi kilole panen. No, natukene välimus. Ta ei ole küll Krakowi vorst, aga meil ta ei olegi vorst. Vaatame, kas tuleb mingi ilusam välimus. Ja pekikuupikud on veel sügavkülmas. Need puistan pärast siia juurde veel. Ja siis on mul siia rasva vormi määrimiseks. Aga hakkame pihta. Nii, paneme kohe sisuliselt sisse. Või ma panen enne vaikselt käima. No, segatud küll. Näete, milline meeldiv mass. Ja mis on meie temperatuur? Järjest langeb. Näete, 2,7. Väga hea. Väga hea. Alla 6 pidi olema. Nüüd siis ei ole muud, kui täidame vormi. Võtsin siia kõrvale kausi külma veega, et vahepeal kinnast sinna sisse kasta, kui liiga kleepuma hakkab. Tihkelt soovitavalt, et õhu taskuid ei jääks. Ja nagu Krakowi vorsti tegemise ajal tundus mulle, et seda pekki on liiga palju. Aga tegelikult ei olnud palju, nii ka praegu. Tundus, et teda on palju võitu. Aga üks asi, mis ma vaatan, et äkki on mul seda segu palju.
Ma olen 2 kilo siia sisse jo mahutanud. Teeme kuhja peale, vaatame. Kui jääb järgi, siis jääb järgi. Jah, ega väga palju ka ei saa panna. Märja käega siledaks vormida. No üks kõks on järgi. Ma ei tea, mis ma sellega teen. Ei ole mingit väikest vormi ka, et teeks ühe leiva veel. Temperatuur langes siis jää vee arvelt ja eks pekkitükid olid ka jääs. Ja ta peab olema jahe sellepärast, et kui ta on liiga soe, siis hakkab eralduma siit puljong. Ja lihaleib jääb kuiv. No üks väike peoteis jääb. Lolliks ei hakka minema. Panen ta külm kappi, mõtlen, mis ma tast teen. Kotletti ja praen ära üks pekikuubikutega kotlett või mingi toidu sisse. Ahju panin juba sooja. 70 graadi peale. Kõigepealt soojendame 70 graadiga 1 tund. Siis kergitan ahju temperatuuri 110, veel 1 tund. Järgnevalt panen termopulga sisse, temperatuur 130 peale ja küpsetame kuni seest on 68 graadi. Et ega ma vahepeal enam eetrisse rääkima ei tule. Teeks siis natuke kunsti ka või? Vaatame, kas õnnestub. Kas jäävad pärast triibud peale. Ma olen teinud päris ilusanalt. Aga aroomid on korralikud. See Krakovi vorsti maitseaine on ikka väga aromaatne. Läheb ahju.
Nii, termomeeter piksus. Meie lihaleib on valmis. Vaatame, kuidas ta siit vormist välja tuleb. Äkki on kinni. Ei ole kinni. Nii. Kuum. Natukene on rasva voolanud, mis on ka normaalne. No näete, milline ilus päts. Tegelikult peaks nüüd munavalgega määrima need heledamad osad ja paneme uuesti ahju, ahi 170 graadile ahju, siis ta küpseb jumekamaks. Aga ega maitse midagi sellest ei muutu. Aga nagu ma teile ütlesin, et ma täna alustasin selle tegemisega suht hilja. Kell on öösel 1:30. Ei hakka mina siin teda munaga mätsima, viin ta jahtuma ööseks, tegelikult tööpäevaks. Homme peale tööd, võtan siis ta jahtunud peast, siis on kõik maitsed ilusasti segunenud. Peaks olema lõplikult valmis. Aga kuulge, välimusel ei ole ju väga viga. Ma olen rahul. Ma viin ta nüüd jahtuma ja lähen magama. Näeme homme pidulikul degusteerimisel. Ja ongi saabunud uus päev. Meie lihaleiva valmistamisest on möödas kolmerand ööpäeva on ilusasti jahtunud. Ja kui ma eile rääkisin, et võiks pintseldada munavalgega ja siis uuesti ahju panna, et siis läheb ta nagu ilusamaks, tuleb jume peale, aga vaadake, siin on jumed küll. Väga kena on, mulle igal juhul meeldib. Ma olen väga ootuserevuses. Nii siis lihaleib, nagu nägite, väga lihtne teha. Nagu vorsti tegu, kuigi natukene on tehnoloogia teine, temperatuuri režiim on teine. Vorsti tehakse seal temperatuur üle 80 ei tõuse, aga mul oli lõpus 130-135. Ahi käitub. Isemoodi ei hakka iga grammi taga ajama. Aga isenesest on lihtne teha. Just võrreldes vorstiga ei vaja see mingit vorsti pritsi, mitte midagi erilist. Teed ühe pätsi valmis või miks mitte ka kaks. Mina olen lõiganud ta niimoodi tükkideks ja vakumeerinud ja sügav külma. See on meile kahele natukene palju, aga vaatame, kuidas ta on. Äkki raatsin töö juurde viia kolleegidele pakkuda. Nii siis, pidulik hetk. Loodame, et ma ei jää häbisse. Oi. No näete, kui kena. Täitsa lõpp. Nagu päris. Lihtsalt suurepärane. Täitsa kraukõõvorsti lõhna tuleb. Aga neelud käivad. See rasv on põhjas, mis seal teile voolas. Nägite, kui ma valasin vormist välja, siis tuli hästi vähe seda vedelikku. See oligi see rasv, mis ma ümberringi määrisin. Kõik see vesi, mis ma lisasin, on siin sees. Ja fosfaat aitab seda kinni hoida. Aga nüüd vaatame, mis ta siis on. Pekid jükid, ilusasti sees, need tumedad on siis veiseliha ja natukene jäi sealiha ka tükki. Sõrmed on juba rasvased, nagu mu
tütre häi ütleb, et krakkõvurst peabki nii rasvane olema, et vanasti oli ta pakkepaperis, see paper oli kõik rasvane. No selline on retsept, nii peab olema. Aga nüüd vaatame siis, mis ta on. Uskuge või mitte, see maitsebki nagu Krakkõvi vorst. Võib-olla tõesti oleks võinud arvestada ka selle vee sinna sisse ja soola lisada natukene. Ta ei ole mage, mulle meeldibki magedam. Aga kui vaatate meisterkokka saadet, siis seal üks kohtunik kogu aeg räägib, et soolatops on maha ununenud. Soolatops on jälle maha ununenud, ei siin ei ole maha ununenud, aga teda võiks natukene rohkem olla. Nii et arvestage kõik see liha ja mis te veel lisate. Mina lisasin sellele pätsile 300 grammi vett. See oleks siis kilole 20 grammi, mingi 6 grammi soola oleks pidanud sellele veele panema. Aga kaugel sellest, et ta mage on. Jaa, väga lahe. Näpud rasvased. Aga võtke siis kätte, tehke liha leiba. Siin on fantaasia lai, põhiline soolakogus, 20 grammi kilole massile. Ja pange mida iganes. Mida iganes. Ja rasvasisaldus peaks olema 20%. Ja muud midagi, kui liiga näiteks veiselihast teha, siis no ta ei jää see. Rasva peab olema. Aga ma jään siis siin nüüd vaikselt majustama. Tänan vaatamise eest, kui teile meeldis, pange like ja ärge unustage kellukest vajutada, sest varsti hakkan jälle midagi põnevat tegema.